دونك هو باش يعمل ان ايجال موان 1. دونك تولي زيرو. دونك وقتها لازمنا نعملوا تيست ايجال زيرو. Oui. Attends. Donc, n reçoit n-1. انت بوينت على x tu dis كان a moins 1 ça donne un 0 b. Voilà. Il faut avoir un bloc sinon lié au وقت n différent de 0. Donc là tu dois faire un appel avec pour continuer. Est-ce que فهمتني ولا؟ لا هكا ديجا من بعد في السي. لا en fait اللي من بعد لهنا لا في السي الثانيه او عندي تيست اذا كان الفالور اكبر من الفالور اللي موجوده تو في فوالا هذايا اللي حطيته من بعد هو وقت اللي الاكس الفالور بون الاكس اكبر من شونفال دو ا ولا الاكس اصغر من شونفال دو ا. لا انا وقت اللي الاكس ايجال او شونفال دو ا والان معناتها مازال عندي دي زوكورونس ا لوكاليزي. تا با في سا نو خاطر اذا كان انت اي مدام في امير اتون مدام اسمعك اذا كان اتون انا نقول لك اذا كان انت مبونتي على نو فيه الفالور اللي تلوج عليها ومازلت تلوج على الفالور هذيك بور دوتر زوكورونس راهو يفو كونتينيو في البارتي غوش وين موجود الشيء هذا. انت لهنا ماك باش تمشي لهنا الا ما تكون الفالور اصغر من شون فالور دو ا. اسكو فهمتني ولا؟ وي مدام. اي مدام فهمتك. دونك il te manque là ce traitement là. مدام اسمعني في السي الاولانيه باش نتستي الفالور ايجال الفالور هذيك. دونك اذا كان لقيتها نفس الفالور دونك نعمل لامبليمونتاسيون ساعه من الاول ومن بعد نتستي اذا كان الان ايجال زيرو معناتها وصلت اللوكيونس انا حاجتي بها دونك وقتها روتوني الا باش يكمل هو معناه ما فماش سينو دونك عن بعدها. لا يلزم فما سينو يا امير اذا كان نعمل سينو مدام يولي ما يتعدليش معناتها ما يعملش لانكريمونتاسيون يولي يتعدى ديريكت. خلينا نتكلم امير يا ريت اذا كان انت لقيت اول اكس لقيتها برا ساعه ما فهمتش انا من الاسامي الكل نفس الاسم نتاع الشون باهي حصيلو. اذا كان انت لقيت الفالور نتاعك ومازلت باش تلوج عليها الفو كونتينيو في البارتي غوش. الشيء هذا مش موجود في الكود نتاعك يا امير. موجود في السينو الثانيه في السي فالور شابو فال الو سينو الثانيه. كيف سينو على البروك هذا وي مدام. اي نو ان فيت يا امير بوان فال ايجال للفال لهنا سي الاكس اكبر ستريكتومون من الفالور دو ا ولهنا وقت اللي الاكس اصغر ستريكتومون من الفالور دو ا. دونك اذا كانك انت لهنا لازم يكون انفيريور ايجال خاطر فيه. لا يا امير نحن اون سيبيتي وحدها والانفيريور ستريكت وحدها والسوبيريور ستريكت وحدها بور سو كادر لا بور سو تريتمون لا. مدام اذا كان لي انفيريور وايجال هذيك السينو معناها لا ماهيش سا كاسكو تو في لهنا وعليه اذا كان سوبيريور سينو شو باش تجي اما انفيريور وايجال معناتها من الفالور. دون سو كالا ويني توا لهنا حطيت سي فانسي هذايا سي بون مريقل لهنا عندي سي ما فما ويني فما عندكش سي نو عندكش فما فانسي من بعد هاي سامحني مدام. نبقى الحقيقه مانيش تو تافي داكور. حكايه لوجيك je décrémente le n c'est lorsque je tombe sur la valeur que je cherche. Donc il vaut mieux la mettre même si ça fonctionne. انت لهنا وعندك حاجه اخرى في الكود نتاعك في الحالات الكل دونك il va faire les 3 tests bon plutôt 2 tests alors que كنت نجم je minimise le nombre de tests. في الحاله اذا كان لقاه هو لوكيرونس دونك يعمل روتورني وما مش في كمل يشوف البوك اللي بعده. يا امير باش يعمل روتورني اذا كان وصلت لاخر اوكورونس يا امير سينو باش تعمل سي فانسي وباش تمشي التيستي هذه باش تلقاها غلطه باش تلقى روحك في سينو باش تعمل التريتمون هذايا هكا ولا؟ اي التريتمون هذاك الاخراني في صوره ما الفال ايجال وانفيريور. فهمتك
je suis tout à fait d'accord. Sauf que dans ce cas-là, قاعد تعمل في تيست زايد. On regroupe les هنا في HA.val égale à val, soit باش يرتورن soit باش يعمل appel récursif en décrémentant le n, يكون خير. فهمتني؟ Avec ce fin-ci, tu viens de corriger l'affaire. Tu peux donner un résultat correct. أما الفيرسيون الأخرى اللي لها يمكن résultat correct. في كل comparaison, qu'est-ce que je dois faire? C'est clair qu'on doit séparer les trois, l'égal ou l'inférieur ou strictement supérieur. وفي l'égal عندي condition أخرى. Soit باش نرتورني ال A selon ma condition, soit باش نرتورني appel récursif. Donc هكاك تكون la solution beaucoup plus logique. Même si حتى هذا ça fonctionne. فهمتني ولا؟ اي مادام فونكسيون هذاك علاش نعمل تيست واحد اخر. كونت الاخرى باش نبقى في الكادر لهنا باش نبقى في البرد. خاطر في الاخرى حطينا سي لو شون فالور إلي تيغال للبعض وبعد حطيت سينون باش نبقى ديما في الاولانيه. فهمت؟ مانيش باش نمشي للي تيست لا اي ما جوست تعمل ديكريمونتاسيون تاع الان معناها ومن بعد نتستي اذا كان معناتها الان زيرو دونك يرجع سينون باش يتعدى ويلقى ديجا الموديفيكاسيون تاع الان. اي راني فهمتك باقي تعمل في تيست زايد وكا معناتها باش تاخذ اكثر وقت السوليوشن تاعك. فهمتني؟ فهمتك مدام. خاطر لهنا باش تديكريمونت باش تمشي تزيد التيستي هذايا. فهمت؟ بار كونتر في الاخرى لا ديريكتومون باش تعمل لا التيست هذاك ما كي باش يتعدى له ماهوش باش يلقى الان موديفي على خاطر الان معناتها الان ما تتموديفا الا ما يكون الفالور يقال انكور بير. يعطيك الصحه. انكور بير من ولد غالطه الجمله ما عادش صحيح بطلت. علاش مدام؟ فوالا علاش على خاطر فوالا دونك على خاطر لا ديكريمونتاسيون هذيا معناتها اون دوا. شنو قلت لي انت توا؟ سيتي كوا تا ريمارك؟ مدام لهنا الان وقتاش باش يعمل هو ديكريمونتاسيون كي يلقى الشابوفال يقال الفالور. دونك باش يديكريمونتي الان باش يتعدى للفان سي وباش يمشي تيستي هذايا شكلها غلطه باش يمشي للسينون. فوالا قال هنا وقت اللي باش يتعدى il a déjà modifié la valeur de n لهنا. donc il va modifier le n وباش يسكر لهنا باش يخرج من الفانسي باش يمشي تيستي الكونديسيون هذه باش يلقاها غلطه باش يتعدى للسينون باش يعمل لابيل معناتها. فوالا دونك كيف ما قلت لك تشيل الجوش ولا هنا خاطر في الحالات الكل ينجم يكونوا مثلا زوز جوش كيف بعضهم. كيفاش هو راهو اذا كان ليليمون موجود فوا ما ينجم يكون كان بلاسي اسا غوش سا سي سور ما ينجمش يكون في حتى بلاصه. هذيك علاش عملت سينون. فهمت؟ معناتها كيما لهنا اذا كان ليليمون متعاود بليزيور فوا باش تكون عندك برونش هكا فيها هاك الفالور هذيك برونش كلها اغوش معناتها. دونك كوم سا افيك لو فانسي خاطر تو ما كانش فما فانسي. لو كان ما حطيتش الفانسي سا دوفيان فو. بالفانسي سا سو كوريج. اي مدام خاطر خدمتها بالبايثون ومن بعد نسيت الفانسي. Voilà, sauf que tu fais un test de plus, كيما قلت لك يعني كنا نجمو on optimise un peu في le nombre de tests. Voilà. C'est bon? C'est bon, madame. C'est bon, Amir, on passe? Oui, on passe. Donc, on passe à l'exercice suivant, s'il vous plaît. Ouais. Donc, on vous demande, c'est une procédure, c'est pas une fonction. Affichage, donc procédure. Donc, c'est une procédure. باش نافيشيو ديريكت معناها. Afficher les éléments d'un arbre binaire de recherche d'une manière croissante. Valeur vers la plus grande valeur. Oui. L'impixé ou le préfixé ou le postfixé. باش تختار واحدة فيهم. نعمل لابيل s'il vous plaît entre temps. ما touchez.
رحاب. محمد بلطي غالي. شكون بلطي؟ انت بلطي. بنشيبة محمد امين دونك بريزون اون لين. خلود بن هلال. خلود Présente, madame. محمد براي. أميرة بريزونت. محمد برايس بريزون. محمد بن صالح. بن صالح محمد بريزون. سهيب بن عبيد. Présente, madame. أحمد بن بطيب. كنت en ligne. هدى donc هدى en ligne. إكرام. إكرام. سيرين فطناسي. Présente. أمير en ligne. خلود جلاسي. Présent. خلود. رحمة. Présent. Voilà, qui reste absent. Khoubaib. Khoubaib. Mazen. Mazen. Omar, il est là. Oui. Oui, Khoubaib, oui. D'accord. Ikram, présente Ikram. Oui, madame. Ben, Ghofran. Mohamed Salah Rahmouni. Maher Houma. Présente, madame. Taqwa. زينب وحسام الدين وندى. ندى ماشي. Très bien. Ah, Chamal. Tu vois, on veut afficher, نحب l'afficher. من غير ما تستوكي parcours l'arbre ou afficher. Récursive, bien sûr. نحن كنت تذكروا في شابيتر في les arbres binaires شفنا 3 types de parcours. L'arbre, elle est accessible par le biais de sa racine. في الA ديما عندي l'adresse نتاع racine. من بعد عندنا 3 types de parcours. Soit selon la position du père par rapport aux appels récursifs pour les droit par des appels récursifs. Donc, là, on commence par traiter, par donner la priorité les pairs, on parle 2 appels récursifs pour les parcours. Il s'agit d'un parcours en préfixé. مثلا التريتمون مثلا l'affichage. Donc, j'affiche le H à faux point bas, وبعدها نكتب appel récursif على البارتي gauche وappel récursif على البارتي droite. هذا يسمى affichage en préfixé. ديما je donne priorité للبير. ثم en post fixé. Post fixé معناتها le traitement du père se fait après les 2 appels récursifs fils gauche, fils droit. Bien évidemment, fils gauche, fils droit. Donc pour chaque appel, soit
droit gauche تبدا بالgauche وبعد droit ولا droit بعد gauche يعني عندكم deux pour chaque type. وعندنا le parcours on a fixé معناتها traitement du pair entre les deux appels partie droite. كان باش تبدا بالgauche وبعد البير وبعد الدروات ونحن نعرفوا اللي في الgauche inférieur للبير والبير inférieur للدروات. على شنو باش تتحصل؟ كان الاربر نتاعكم qui contient des entiers. باش تبدا بالgauche بعد البير بعد الدروات. croissant dans un ordre croissant. هكا ولا؟ par contre كان باش تبدا بالابيل ريكورسيف على البارتي دروات ومن بعد البير ومن بعد الgauche décroissant. voilà donc لهنا كيفاش؟ البير البير ولا لا البير راهو مش معناتها اونيكمون لو راسين. الرacine هو سي لو نو كي نا با دو بير. اما البير سي تو نو كي ا دي ديسوندون. صحيتك هما باش تبدا فوالا عندك دي انستركسيون اون اتونت باش تجينيري بوكو. صحيتك يعني باش تكتب باش تجينيري ابيل ريكورسيف بارتي غوش بعد ما afficher la valeur du pair. L'appel récursif avec à son tour في كل مرة باش يخلي le pair en instance ويمشي يعد لين توصل للفeuille la plus à gauche. وقتها باش تافيشي الفالور نتاعها. une fois وفي l'appel هذاك باش تطلع تافيشي الفالور du pair. من بعد باش تكزيكوتي l'appel de la partie droite et voilà donc tu vas avoir une liste triée dans un ordre croissant. Donc le code qui va vous permettre de faire ça, comment rédiger là les dates. Et نحبوها dans un ordre croissant donc voilà donc il faut commencer de la partie gauche. مثلا لهنا voilà on va afficher 5 5 5 6 7 16 17 19 voilà. Allez, puis déjà la copie de blanc. Oui. الكورة عندكم كورة تبدي شيئا كل شيء عندكم كتير.
صحيح هو donc après l'électricité la هو il a affiché tout ça يمشي récursif partie de واضحه توا نرسل لك كيف من لا ريكورسيف باش يافيشي الخمسه مازلنا ما افيشيناش l'instruction en instance باش يمشي il s'exécute donc حتى لهنا donc باش يعمل partie droite de ce nœud qui n'existe pas, donc rien ne s'affiche à l'écran. Cette partie, donc on va voir un nouveau 5, un troisième 5 qui va s'afficher à l'écran. On va exécuter ça. Kif هذايا باش يجينيري récursif gauche qui va rien afficher, بعد يافيشي 6, بعد exécuter récursif droite qui va rien afficher. Donc نحن اسفل واش عندي في l'écran عندي 5 6 كملتش toute cette partie gauche là, il va afficher le 7 عندي écrire نتاع l'adresse نتاع هذاك تستنى كتبتش 7 demain ça va s'exécuter, ça va se faire pour la partie droite. Et du coup, on va avoir à l'écran 5, 5, 5, 6, 7, 16, 17, 19. Est-ce que c'est clair? Voilà. Donc, dire comment ça marche à l'électricité. Par exemple, ici, vous pouvez me simuler. Non, non, non. C'est pas donc, les procédure. خليك اوكي جوست حط لونتيتك اهو اللي انت ديجا خادمها دونك ا دو تيب ABR وكهو
مش بلوك سينون ليلى. Il n'y a pas de bloc sinon. أي. كانوا نيل خليه نيل كانوا نيل شنو باش يصير حتى شيء. إذا كان سي A égale à nil rien ne se produit. On ne va afficher que si A différent de nil. Donc نكتب si A différent de nil fin si. معناتها كان أنا عيطت البروسيدور avec une adresse vide rien ne s'affiche à l'écran. يعني ما يقلقنيش إذا كان جينيريت أبل avec نيل حبيت نقول لك. باش تافيشي uniquement si l'adresse passée comme paramètre elle est différente du vide. أي donc rien ne s'affiche. لابيل هذاك مش باش يافيشي حتى شيء وبعد باش نافيشي الخمسه ولابيل هذا مش باش يافيشي حتى شيء وسي سكون فو ديجا. يعني pas besoin de tester est-ce que le fils gauche nil ولا مش نيل. s'il est nil rien ne s'affiche tout court باش يمشي للي بعدها سي بون توفى معناتها تمشي اللي بعدها. كيفاش ريكورسيف وكيفاش سينون لا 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 شنو هذاك هنا ما خليناش ريكورسيفيتي بالكل احنا شنو هذا عادي هكا تاع محمد. On n'est pas obligé de mettre un bloc sinon. On ne met un bloc sinon que si c'est nécessaire. توا لهنا le traitement ça consiste à quoi? Ça consiste à afficher des données. Donc لو كان انا ما عنديش des données اش انا ما عندي ما نافيشي واضح. Donc c'est un si fancy خاطر كانش تحط سينون باش ترسلك مثلا تكتب في ميساج ديرور. انا نحب uniquement la liste des éléments triés en ordre croissant ما نحبك تكتب لي شيء اخر فهمت. Donc c'est un si fancy يعني لو vous n'êtes pas obligé que ce soit récursif ولا مش récursif. مش ديما le bloc sinon est nécessaire. Tout dépend de la nature du traitement اللي تخدم فيه واضح. راني جاي نتكلم. Attends. Je dois voir.
qu'elle va exécuter. Donc, il y a une chambre gauche, il y a la pression. C'est le champ de valeur de la dette gauche à tout mondial. Donc, les nerfs pas afficher par elle, elle va exécuter. Donc, elle va se lancer à jusqu'à la pression. J'étais est-ce que la pression, c'est en demi. Donc, on est la pression. Donc, il va faire tout ça. J'arrive sa fiche. Le fils gauche de ce loyer. On va afficher les étapes. On va afficher le site, le fils de droit et le loyer. Et non, rien n'est pas exécuté. Les instructions, on doit commencer par exécuter ça. Avenir. Je rajoute chaque. كلمة الرسائل هي دي الناس اللي ما نسافيش نمشي كتكون باش نراها demain pour l'année après. En ligne, où sont vos propositions, s'il vous plaît? Madame. Voilà, mais on va analyser ça. Ah, voilà. Mais on va commencer par voir la proposition de votre collègue. Voilà, pour que ça soit visible pour vous. Donc, procédure croissant A de type ABR, début, si A différent de nil, alors, si le fils gauche, il est différent de nil, donc, le croissant du fils gauche, bien évidemment, il te manque un chapeau, c'est écrire à chapeau.val. Si le fils droit, il est différent du vide, il va générer un appel récursif du fils droit. Madame, on va discuter de ça. B. A, il s'agit d'un pointeur. Donc, on écrit à chapeau. Puisque pointeur à l'enregistrement, tu écris à chapeau point. Et dès que tu veux accéder, donc c'est à chapeau.val, ou elle a à chapeau.fils gauche, ou elle a à chapeau.fils droit. Et dès que tu juste l'adresse, le contenu de A, tu écris A direct. Ah, il y a l'adresse, il y a attends. وقت اللي تكتب uniquement grand A معناتها une adresse pointe adresse وقت اللي تاكسيدي للادريس هذيك وتحب tu accèdes le champ de droit tu dois ajouter un chapeau point وتحط اسم الشامب اللي حاجتك به. Est-ce que c'est clair أمير؟ كيما نحط الشابو تعطيني الادريس وكي نحط الشابو تعطيني الكونتوني نتاعو. تكتب لي هكا كي تكتب A.val je comprends que le A est un enregistrement ماهوش pointeur على enregistrement. إذا كان نرى ما نعرفش peu importe H.J نفهم اللي ال H هي enregistrement و J هو اسم نتاع الشامب quel que soit. كي تحط لي H chapeau نفهم اللي هو c'est un pointeur على enregistrement. واضح؟ واضح. Donc, cette procédure-là, il s'agit d'une procédure d'affichage. Donc, je t'amène uniquement à l'affichage. On peut, je vais directement à droite de l'exemple. B. Donc, qu'est-ce qu'il a mis? Donc, procédure croissant. Donc, l'arbre paramètre input A de type ABR, début fin. Bien évidemment, on ne va afficher que si on a des données. Si on n'a pas de données, on ne va rien afficher. Donc, c'est un si fancy. Il faut être capable
نكتبوا uniquement ainsi fancy, vous n'êtes pas obligé de mettre un bloc sinon. خاطر كي باش تعمل sinon باش تراسي لك تافيشي في حاجه اخرى، alors que هو طلب منك juste باش تافيشي له les valeurs dans un ordre croissant. Par contre لو كان جات fonction qui fait autre chose bien sûr مش affichage، مثلا عندها un type de retour كيما tout à l'heure، مثلا باش ترجع لي pointeur، يلزم في الحالات الكل عندي une adresse de retour que ce soit vide ou non vide. لهنا لا c'est autre chose, c'est une procédure d'affichage. Donc عندي si fancy. J'aurais pas besoin d'un bloc sinon. Ben, donc ça, pour la condition globale, tout est bien. Ce n'est autre qu'un parcours en un fixé en donnant priorité au fils gauche. Quand on l'ordre décroissant, on a le fils droit. Quand on a le cours, là, pour faire un parcours en un fixé, on le traitement du pair, l'appel récursif fils gauche ou l'appel récursif fils droit. إذا كان باش تبدا من الجوش، sinon العكس إذا كان باش تبدا بالفيس droit, bien évidemment. لهنا التريتمون تاعنا ça consiste en quoi? Ça consiste à afficher. هذاك علاش هو il a utilisé la fonction prédéfinie écrire à chapeau point val. هذاك هو التريتمون de base, c'est le fait d'afficher le champ valeur d'un nœud. واضح ولا؟ هذا donc نرجعوا توا les deux parties avant et après. Donc لهنا je vois pas l'intérêt de tester est-ce que le fils gauche il existe ou pas. هو راه ما خدمش كيفك هذا هو هو سي voilà هو سي با مال راه ça va fonctionner sauf que c'est pas optimisé على خاطر في كل مره باش يمشي تيستي الفيس غوش ديفيرون دو نيل والا لا sachant que اذا كان الفيس غوش ايجال نيل ما عندي حتى مشكله خاطر لا بروسيدور ne va rien afficher. donc لويه انا نعمل تيست زايد. est-ce que vous m'avez compris معناتها sa proposition كيفاش ما هو تيست هذاك باش ما نعملش ابيل زايد معناها للفونكسيون. Si ce que tu vas gagner, tu vas éliminer les appels au niveau des feuilles, كلامك صحيح، ولكن من راسين حتىش للي توصل للفeuille باش تلقى روحك في كل نيفو في كل نو تعمل في التيست هذاك. Imagine un arbre avec 1000 niveaux ولا 2000 niveaux. Est-ce que tu m'as compris? C'est pas faux. معناتها الطوم تاع تيست اقل من الطوم تاع لابيل دو بروسيدور معناها. bon oui نجم تقول ولكن ce sont des tests انا ماذا بيا ما نحط تيست الا ما تكون فريمون عندي نيسيسيتي للتيست هذاك معناتها سون لوي التريتمون باش يكون غلط. الوغ كو لهنا لو كان الاشابو بوان بيس غوش ايغال نيل البروسيدور ديريكتومون دونك باش تخرج معناتها الفاريانا في شيء دونك ما عندي حتى مشكل. Est-ce que tu m'as compris يا أمير؟ وي مدام. أما لهنا إذا كان أنا ما فهمش داتا معناتها في الفيس غوش دوك باش نعمل تيست واحد برك. إذا كان معناتها باش نعمل أبيل أنا للفونكسيون ديريكت للبروسيدور بليتو ديريكت دونك هو باش يعمل أبيل للفونكسيون للبروسيدور ومن بعدها باش يزيد يتستي على سي أ ديفيرون نول معناتها فما تيست وفما أبيل زوز مع بعضهم. دونك تولي تيست وحدها أقل من تيست وأبيل. اي اما بون سو كو تو فا غاني في اخر نيفو الوغ كو كيما قلت لك باش تراسي لك في كل نو تعمل في التيست هذاك فهمت. بون سي با غراف سي تو فو ليسي كوم سا سي با فو. اما حتى لو كان نحي السي والفانسي معناتها ديريكتومون سي ا ديفيرون دو نيل ان ابيل ريكورسيف دو لا بارتي غوش وبعد جافيش لو شون فالور دو ا وبعد ابيل ريكورسيف بارتي دروا سا مارش كوريكتومون. وي بيان سور مدام. Voilà, donc لهنا on peut éliminer ça, sachant qu'on peut le laisser, bien évidemment. Ah, voilà. L'appel Zaid Benil, rien ne s'affiche, donc ça va s'exécuter vite fait. Par contre, avec les tests, pour chaque test, donc, c'est un appel, directement, je vais le gagner, je vais gagner, je vais gagner. Voilà, donc, sinon, c'est pas faux, il n'y a pas de souci. Mais si on veut, HKZA, c'est acceptable. Donc, en un fixé, c'est le code générique du parcours en un fixé, sauf qu'on a remplacé le traitement par l'instruction d'affichage et c'est tout ce qu'on vous demande déjà. Voilà. Est-ce que c'est clair, s'il vous plaît? En ligne, ça vous Oui, parle? madame. C'est clair. Très, très bien. Il nous reste encore une application. Je vois le plus ou moins faire de niveau, voilà. Modification de ce qu'on a fait de manière à avoir un affichage un peu spécifique. Donc, je vous donne l'énoncé. Comme ça, ça m'a quand même aidé. Voilà.
كيف حتى لهنا affichage وفي l'ordre كرو معناتها le même type de parcours sauf que on va ajouter les parenthèses et vous voyez مثلا في l'exemple الاولاني اذا كان باش نابليكي الكرواسون لا فيش كرواسون باش تافيشي لي 1 3 4 6 6 7 9 لهنا مانيش باش نافيشي ديريكتومون ال 1 il n'a pas de fils gauche il n'a pas de fils droit donc في الفيس gauche je vais afficher un tiret bas في الفيس droit un tiret bas معناتها chaque nœud il sera délimité par deux parenthèses ouvrantes et fermantes et chaque partie معناتها ما بيناتهم des virgules partie gauche virgule paire virgule partie droite donc لهنا ال 1 اللي كانت تافيشها ديريكتومون 1 لهنا باش تولي تافيشها parenthèse ouvrante tiret bas virgule 1 virgule tiret bas واحده اخرى و parenthèse fermante donc باش تاخذوا نفس الكود اللي كتبناه توا وباش تزيدوه وين باش تبلاسي لافيشاج نتاع الاوفرونت ونتاع الفيرمونت ونتاع الفيرجول ونتاع التيري با هكا لو ميم كود vous allez le modifier. En fait, tout à l'heure, si le A il est égal à nil, qu'est-ce qu'on fait? Par contre, لهنا وقت اللي يكون ال A égal à nil, tu dois afficher un tiré bas. Donc, شو اللي عندي بلوك سي وبلوك سي نو خاطر في السينو نحبك تافيشي تيري با à côté. أكيد, oui. Donc, je vais recopier ça le code الاولاني, le code qu'on a déjà fait ensemble. Voilà. باش تولي وقت اللي A égale à nil, elle doit afficher un tiré bas. Donc, c'est bon pour le tiré bas. يبقاو لنا les parenthèses ou les virgules, on va placer ces caractères-là. Voilà, donc, affiche. Procédure كيف غلطة دايرة. Oui, ça c'est direct. Bon, on peut corriger directement. خاطر نحب نعمل طلة صغيرة على اللي شفناه معناتها ريكاب. Donc, la procédure appelée affiche arbre. Oui. Juste, je vais remplacer là le nom de ma procédure. Voilà. Donc, avec le code initial, on ne va afficher que les valeurs des nœuds. Par contre, je délimite chaque nœud à part. La procédure avec une adresse vide, il faut afficher un tiré avec le 8. Donc, les marches عندي سي فانسي باش عندي سي هذا pour le tiré bas. وبعد لابيل الاخراني écrire parenthèse fermante. Donc نجي هنا je place ma première parenthèse وكيفها direct بعد خاطر لهنا c'est le traitement associé à chaque nœud. Donc là ce qu'on affiche par rapport à chaque nœud doit être englobé par des parenthèses ouvrantes ou fermantes. Donc قبل الجوش نحل الاوفرونت وبعد الدروات نحط الفيرمونت. اش مازالوا لي لي فيرغول on peut les concaténer مع الاشابو بوان فا. مثلا نجي لهنا j'affiche une virgule من بعد نحط الاشابو بوان فا ومن بعد نزيد نافيشي فيرغول واحده اخرى pour la séparation. Et voilà, on va avoir ce qui est déjà demandé. Est-ce que c'est clair s'il vous plaît? هو tiré bas. إذا كان A égale à 1000, il doit afficher un tiré bas. Donc, par rapport à ce nœud-là, on doit afficher parenthèse ouvrante, tiré bas, virgule 1, virgule, tiré bas, parenthèse fermante. Ben, il y a un exemple dans ce cas-là. Madame, خدمت على اساس fonction, madame, مش procédure. لا, ça peut pas être une fonction. حاجتي بافيشاج. Ça doit être une procédure. غلطة l'énoncé محطوط à fonction. C'est une procédure. Madame, بعت لك solution تاعي على اساس fonction. كيفاش؟ بعت لك solution تاعي على اساس fonction خاطر قريتها في الوحدة fonction. En
fait راهو الفونكسيون يلزم يكون عندها ان تيب دو روتور لهنا كيس كون فا روتورني اون فيت حتى شيء روتورني والشان دو كاركتير كامله مادام بعد نبرنتيوها يعني في بالي هكا هو افيشاج نو بون هاكا عملت لك كابتور على فيشاج il vaut mieux pour la oui Ok, donc je te rajoute. Ah non, c'est pas ok. En fait, chaîne de caractères, est-ce qu'il s'agit d'un type simple? Type simple, les types simples, هما entier, réel, booléen, caractère plus pointeur. Peut-être oui. Oui, peut-être. Mais on a côté algorithmique. ما فهمتش مدام. Donc, un type de retour d'une fonction ne peut être qu'un type simple. Les types simples sont les entiers, les réels, les caractères, les booléens, les pointeurs. Je ne peux pas retourner une chaîne de caractères. On a algorithmique. Une chaîne de caractères. Le langage, ça peut différer. Ah oui, oui, oui. On a côté algorithmique. Donc, oui, oui, oui. Qui côté algorithmique. Donc, type de retour, c'est un type simple. Voilà. Voilà. Donc, sinon, si vous allez passer à la programmation et que votre langage, il supporte de retourner une chaîne de caractères, c'est OK. Voilà. Madame, de programmation, il reste type de retour string, معناها. كيفاش؟ في بالي tous les langages de programmation يرجعوا معناتها type string. Chaîne de caractères. Oui, oui, je viens de dire que نحكي côté algorithmique. Donc, si vous passez à la programmation, donc voilà, vous vous adaptez معناتها les normes نتاع اللانجاج نتاعكم bien évidemment. Bien. Ben madame عندي سؤال مدام. donc نحن algorithmique. C'était ça. Oui, تفضل. في الالغوريثم معناتها دي فونكسيون بريديفيني كاستينغ مثلا من الانتيير للسترينغ ولا العكس؟ Non. لا. En fait, علاش on évite les fonctions prédéfinies؟ عندنا prédéfini كل شيء ديكريت مثلا الحاجات اللي on peut pas vraiment la quantifier. خاطر نحن l'objectif نتاعنا c'est de faire du raisonnement pour résoudre un problème. هذاك علاش on évite l'utilisation de toute fonction prédéfinie. فهمت؟ الهدف نتاعنا مش هذاك، مش ما ماناش قاعدين اون بروغرام ديريكتومون، فهمت؟ قاعدين معناتها اون سونترين على الريزونمون، على لو فيت دو بروبوزي دي سوليوشن ا دي بروبليم. باهي مدام في البوك البور اسكو عندنا مثلا كيما البريك مثلا حاجه تكيتي البوكل؟ نو يا با نو ما عنديش بريك. هذاك علاش اذا كان جو كوني با لو نومبر ديتيراسيون على لافونس فو ميو نو با بلاسي لا بوكل بور. اخدم دونك ولا بالريبيتي، وهي حتى بخلاف معناتها عندنا ولا ما عندناش فما شويه لوجيك. معناتها اذا كان هي ديجا لا بوكل فور الي سونسي معناتها تجعلت لليوتيليزاسيون وقت اللي يكون لو نومبر ديتيراسيون اللي كونو على لافونس. علاش انا معناتها بيسكو عندي اوتي واحد اخر كي با فونكسيوني معناتها في الكا كونترير. دونك بوركوا يوتيليزي لا بوكل بور؟ ما نعرفش فهمتني ولا؟ Oui, فهمتك مدام. يعني on raisonne pas uniquement est-ce que ça va donner un résultat. كيفاش؟ يعني utilisation simple نتاع les boucles و les fonctionnalités. d'une part ما عنديش l'équivalent de break كذا، ما عنديش في ال d'autre part ou comment raisonner pour résoudre des problèmes. هذاك علاش donc on insiste على الكوتي modélisation
وعلى الكوتي ريزونمون. كان انا باش نحطها كلها دي فونكسيون بريديفيني انا ريزونمون معناتها ما عاد شيء اعرف كل فونكسيون شنو هي تعمل ونحطهم بعض بعضهم وفوالا لقيت سوليوشن فهمت. Ça va pas vraiment nous aider فهمت. Bien évidemment on parle de la programmation, on va pas réinventer la roue معناتها عندكم des bibliothèques, des fonctionnalités, vous n'avez qu'à les utiliser. اما c'est intéressant de comprendre le fonctionnement de toute fonction prédéfinie. حتى كان هي موجوده و prédéfinie, c'est bien de comprendre comment ça fonctionne. خاطر اذا كان انت عارف هي comment ça fonctionne, tu peux proposer une amélioration, tu peux l'utiliser فهمت. اما اذا كان tu te contentes هكا بواط نوار شنو ما لي انبوت وشنو ما لي اوتبوت معناتها فوالا ما عندها باش تنفعك فهمت. ما عادش فما فريمون هكا ريفليكسيون. فوالا هذاك علاش انا جيفيت تو سكي بريديفيني في الموديول نتاعي. دونك الهدف نتاعنا كل وين تحط حاجه اساي دو معناتها دو دوني لو ريزونمون كومون سا مارش فهمت. فوالا سي بون. Avez-vous des questions s'il vous plaît? En ligne, ça va ou elle est? juste حكيت دي مدام شنو باش تجيب لنا بالضبط دي اس؟ Justement, voilà. Donc si c'est bon, دي اس توا يا جماعه شنو شفنا نحن؟ شفنا الاولاد تبعوني دي اس. شفنا الشابيتر الاولاني عملنا رابيل على الريكورسيفيتي. دونك صلحنا pas mal d'exercices. شفنا زاده كومون فير لا تراس ديكزيكيوشن خاطر ريتك اللي انت قبيله وحلت فيه. Ça c'est dû au fait que t'as pas essayé de faire une exécution à la main. خاطر كي تعمل exécution à la main صح اختار اكزومبل صغير باش ما تحلش فهمت. وإون فوا فهمت البرانسيب سا كونسيست اون كوا ما عادش باش تتعقد الحكايات عندك باش تعرف اللي فوالا فهمت. دونك لا il faut être capable de proposer une version récursive et de la simuler, que ce soit procédure ou la fonction. شفنا اللي في الفونكسيون عندكم phase de descente ou phase de remontée, وفي البروسيدور c'est pas le cas. ديما في كل appel elle exécute un certain nombre de traitements تتعدى على روحها. par contre الفونكسيون ما عندها des returns. donc كل فونكسيون ترجع اللي عيطت لها لين توصل للابل انيسيال باش ترجع الريزولتا فينال. Donc il faut être capable de faire ça. اللي بقينا 6 سوايع on le fait ديك c'était pas fait pour moi راهو. يعني je peux vous donner une question, donner la trace d'exécution pour l'input KV. Donc il faut être capable de faire ça. بعد ما خدمنا récursivité, plutôt بعد ما عودنا récursivité, qu'est-ce qu'on a fait? On a vu la dérécursivation, le fait de passer d'un programme récursif en une version itérative équivalente. ونحن خدينا معناتها le plus simple des cas راهو خاطر في الكا جينيرال on va employer utiliser les piles. On n'a pas vu ça. Donc بالنسبه لنا نحن شفنا uniquement selon le type de récursivité. كان هي récursive terminal. récursive terminal معناتها عندك un seul appel والفونكسيون تكمل بالابل هذاك معناتها بعد l'apel ما عندكش d'autres calculs à faire. تتسمى récursive terminal. Donc elle s'écrit sous la forme si condition d'arrêt alors traitement associé. Sinon appel interne avec une liste de transformation des paramètres. علاش on transforme les paramètres باش تكونفيرجي للكا داري. ما يجيش مثلا الكونديسيون داري نتاعي هي x égale 0 وانا كنعيط للاف avec x plus 1. ça va diverger, ça va jamais s'arrêter. واضح ولا؟ Donc هذوكم les transformations هما ce sont les transformations des paramètres lors de l'appel. Donc toute fonction récursive terminale, version itérative tu peux la déduire directement tant que axe la condition faire vous mettez l'ensemble de transformations fin tant que باش تخرج من tant que وقت اللي توصل للكونديسيون داري وقتها باش ترجع ولا باش تحط البلوك associé à la condition d'arrêt. ولهنا juste vous devez faire attention إذا كان les transformations dépendent interdépendantes x dépend de y ou y dépend de x لازمك تستعمل variable intermédiaire. واضحه؟ اذا كان جوست لوردر وحده يقضي مثلا y dépend de x اما x ne dépend pas de y. donc نبدا بالترانسفورماسيون دو y وبعد نحط الاكس. ومرات كلهم معناتها حتى بارامتر ما يديبوندي من الاخر. دونك يا با سوسي حط لوردر اللي تحب عليه ما فما حتى مشكل. هذا وقت اللي تكون ريكورسيف تيرمينال. وقت اللي تكون ريكورسيف نون تيرمينال دو تيب 1 c'est-à-dire عندي un seul appel mais après cet appel là on a des calculs à faire كيما الفاكتوريال. بعد ما تكمل فاكتوريال x moins 1 التريتمون تاعها elle va multiplier cette valeur avec la valeur de x. donc اخر opération هي l'opération de multiplication.
Donc, il s'agit d'une fonction récursive non terminale de type 1, puisqu'il y a fait un seul appel. Donc, l'idée, c'est de le schéma de dérécursivation directe que nous avons tout à l'heure. Donc, l'idée, c'est quoi? L'idée de la démarche de dérécursivation, elle se base sur 3 étapes. L'étape l'année à vous proposer, vous introduisez une fonction auxiliaire qui s'écrit en fonction de f est la fonction initiale, qui fait que je me proposer la fonction, mais je ne vais pas نشوف الفونكسيون اللي هو يحب ديريكورسيفاسيون تاعها نشوف السطر اللي فيه لابيل انترن جو ديستانغ entre حاجتين entre soit appel de f soit autre que ce soit constante ou la variable constante ou la variable باش تولي بارامتر في الجي مثلا اذا كان عندي 2 fois f plus ما نعرفش plus x مثلا الجي باش تولي دونك f عندها بارامتر واحد اللي هو x دونك الجي باش تولي الجي 2 جو لا رومبلاس par un paramètre مثلا z تولي z fois f de x plus un second paramètre واحد اخر donc z fois f de x plus t par exemple واضح من بعد تمشي تعوض الاف بالفالور نتاعها توسع بالك وترد بالك في لي كالكول خاطر الاف ريكورسيف عندها بون سي كذا الور كذا دونك كيف الجي باش تكون ريكورسيف دونك تعوض tu remplaces le f par sa valeur ما تكمل l'étape الاولانيه الا ما تخلط تكتب الجي sous forme récursive terminale معناتها الجي تعيط لروحها une seule fois avec une liste de transformation وصلت للobjectif هذاك tu passes à la dérécursivation de g ما هي récursive terminale donc directement نكتب tant que عكس الكونديسيون faire نحط les transformations enfin tant que retourner هكا الرetour associé à la condition d'arrêt كملت l'étape الثانيه je passe à la troisième étape خاطر نحنا on nous demande la version itérative de f et non pas de g donc اخر étape هي كيفاش je fais la déduction de f à partir من g نعاود نكتب نقول راهي g اللي انا انترودويزيتها elle s'écrit de la manière suivante g راهي كذا fois f plus ما نعرفش شناهي ومن بعد il faut voir pour quelle valeur des paramètres supplémentaires g égale à f il faut annuler les paramètres quelle multiplication راهو البارامتر لازم يكون 1 pour annuler la multiplication quelle addition ou la soustraction راهو il faut être un 0 pour annuler l'opération et voilà donc بعد donc pour écrire la version de f vous définissez avec les paramètres اللي انا زدتهم اللي هما زايدين على f en tant que variable locale vous faites l'initialisation انا هي اللي 0 انا هي اللي 1 selon معناتها الفورمول نتاعكم ومن بعد تمشي تركوبي الكود كامل نتاع الجي تحطوا تحت l'initialisation هذيك et voilà vous arrivez à donner une version itérative de f voilà شنو شفنا في chapitre الاولاني chapitre 2 on a vu la structure arbre binaire وبعد arbre binaire de recherche اللي هي نفس structure plus organisation des données bon ما خلطناش السوبريسيون معناتها ما شفناش الالغوريثم دو سوبريسيون ما شفناهوش في الكلاس سوف كو راهو معناتها ما نعرفش لا نحن باش نقراوه راهو بعد اون فا فوار سا اما حبيت نقول لكم معناتها examen algorithmique راهو ينجم هو يعطيك معناتها il te décrit un principe de suppression ويقول لك ابليكي يكتب لك كيفاش يخدم معناتها مش انت ما شفت السوبريسيون في الكور معناتها tu connais pas ça لا ما نعرفش ولا ما زلت ما جي ريان بروبوزي ما زلت فهمت جوست هكاك بور اتر معناتها راهو ديما جانسيست على الكومبريونسيون ما عندك ما تحفظ توا نحن شفنا الالغوريثم دانسيرسيون شفناه في الكور وعاودناه في التي دي شفنا توت لي زيكزارسيس نحط ليكزامبل اون سو باز على ليكزامبل نتخيلوا كيفاش السوليسيون باش تتصنع وبعد نمشي نكتب الفكره اللي لقيتها il faut mettre en tête اللي في l'arbre binaire de recherche عندنا هاك l'organisation des éléments il faut pas oublier que toujours on accède معناتها initialement كاين الرacine ومنها هي je descends les niveaux اللي بعدها ainsi de suite معناتها افهم vous n'avez rien à apprendre افهم عندكم toutes les corrections vous avez toutes les ressources donc هكا نظره على الكور عاودوا شوفوا تي دي كان تحبوا هذيك الديريكورسيفاسيون بيسكو حاجه جديده عليكم عاودوا معناتها ان اكزامبل بور شاك معناتها تيرمينال و نون تيرمينال جوست هكا بور سو رافليشير لا ميموار والباقي تو ديبون دو فوتر état d'esprit le jour de l'examen donc كانك فاهم وسافا راهو فوالا دونك الكور والتي دي ça suffit معناتها vous n'avez pas besoin d'autre chose voilà donc si est-ce que vous avez des questions voilà toute autre chose en ligne يعني مادام فما بروبليم و 2-3 اكزرسيس هكاكا لا مش لك الدرجه دونك entre 2 et 3
exercice. Que ce soit problème ولا معناتها ما عرفتش. لا. يعني فما exercice على يعني حبيت نقول لك باش يكون هكا فيه un peu de tout. Sûrement vous aurez une partie معناتها statique récursivité ما فيهاش دي بوان ما فماش يا با ضرب. وسيرمون باش نجيب على اللي شفناه الريكورسيفيتي في البارتي معناتها لي ستركتور ستاتيك اسمه دي ريكورسيفاسيون ولي ستركتور ديناميك وبيان ايفيدامون تو سكي ليست شيني بالنسبه ليا سي في معناتها عادي كيما ليكزرسيس اللي شفناه تو تالور معناتها المانيبيول ليست واربرو عادي هذاك فاي كو سوا سامبل ولا مش سامبل انا اذا كان باش بوزي باش نعطيك ستركتور معينه باش نعطيك الستركتور نتاعها شنو هي باش نكتب لك شنو هي فهمت فوالا ان بو دو تو دونك y a-t-il d'autres questions s'il vous plaît? Non merci madame. Très bien donc bon courage. Oui نعم اي tout de suite توا باش ما ننساش توا je vais le mettre tout de suite. Voilà, donc sinon, bon courage pour les DS et à lundi, Inch'Allah. Merci.